Hola, bienvenidos a este canal. Mi nombre es Saris, si todavía no me conoces, y pues te hago una cordial invitación para que te suscribas a este canal, ya que subo videos cada semana y el día de hoy quise hacerles este maquillaje ya que se acercan todos los festivales musicales y pues para esa ocasión especial quise hacerles este look algo colorido, con mucho pop, con glitter así en el cabellito y cosas así. Entonces pues sin más que decirles, les invito a que se queden a ver este tutorial y espero verlos al final. Como base para sombras utilicé esta de NYX, el Jumbo Eye Pencil en el color Milk, para darle más intensidad al color. Luego, utilizando esta paleta de BH Cosmetics, voy a comenzar con este bonito color naranja y lo voy a poner en la esquina interna. Luego, pasando con este rosita, lo voy a poner enseguidita, difuminándolo poco a poco y hacia arriba. Con este morado neón lo voy a poner enseguidita del rosa con la misma técnica. Por último, este azulito muy bonito y lo vamos a poner cuidadosamente en la esquina externa. Luego con este colorcito beige voy a suavizar la transición de todos los colores para que se vea mucho más suavecito. Pasando a este blanco voy a iluminar el área del hueso de la ceja. Tomando este corrector de Wet n Wild voy a corregir e iluminar mi rostro. E inmediatamente con este polvo translúcido de Palladio voy a sellar ese corrector. Voy a tomar un poquito más de ese polvo y voy a sellar completamente todo mi rostro. Volviendo al lápiz blanco, lo voy a colocar por debajo de la línea de las pestañas inferiores. Y pasando a este color verde neón, voy a ponerlo por encima de ese lápiz blanco. Con esta máscara de Bisú que es a prueba de agua voy a poner de 2 a 3 capitas. Luego para broncear mi cara, este de e.l.f. Cosmetics en el color Maui. Y con esta brocha angulada lo voy a poner con palmaditas. Lo voy a colocar por encima del corrector que ya llevo por debajo de mi base de maquillaje que previamente ya había colocado.
Pasando al iluminador, voy a utilizar este especial de Wet n Wild, que es un holográfico, y con la misma esponjita húmeda lo voy a colocar en los puntos más altos de mi rostro. Con este blush de una marca que se llama Santé voy a utilizar este colorcito aquí y lo voy a colocar en la manzana de mis mejillas y un poquito en el puente de la nariz. Con este labial holográfico de la marca de Jordana está perfecto para sellar, más bien para terminar este look muy festivo. Y muy importante, sellar completamente con un fijador nuestro maquillaje para que dure mucho tiempo. Y listo, ahora me voy a peinar. ¿Qué les pareció? Ahí está el tutorial. Espero y les haya agradado y pues no olviden de regalarme ese like si a ustedes les gustó. A mí me encantó cómo salió, muy sencillo, muy rápido. Como dije, no olviden de sellar su maquillaje para que les dure al menos muchas horas. Y pues nada, diviértanse, tengan cuidado si tomen, no manejen, y pues suscríbete si todavía no lo has hecho. Así que gracias, no olvides de revisar mi lista de mis redes sociales que van a estar más abajito en la caja de información para que vayas y me cheques por aquellos rumbos. Así que nos vemos a la próxima, se cuidan, se divierten y pues nada, los quiero. Bye bye.